Kategoria awili ba. Eshe katika tumwambia ya. E mwananya ngidjabu kwa na point de presse, ya, haja. Siwapvushe mbuwa, sikarurwa. Nadhani, ndjo kaya, kuhusiana no uwade unu wa Covid-19. E namna ikao ndo wendeleao harumwa ulemengu kamili. Ikao nyinyi wandru wataalamu wa matangazo, ngamdungao, ngamdjuwao, ezidjiriwo harumwa ulemengu, ka uwade unu kotsu pvunguza, sha ngotsu mwenda no endjeza. Namna ikao itia harara hata hule ikao ze hatua za udjihifadhwi, zika zirengwa ha udziro, hama daila ya ukaya wandru watsirohe mmalahoni, tsotsi wakati ikao ngiyo muhimu, apvaha wandru wadja waledjeza, wandru waroha ha ustehi. Ze hatua zarengwa, za upvose mihono, za usamliya ho fuzini, na za sa za ukaza masque. Sha apvaha tsena ngapvo ntsi zindji zirudio zifikiri ziredjeze wandru harumwa ila ambao confinement, ikao iyo mwananya mbapvi na prison. Ridjuwa uka ze confinement zinu wadjao ngiyo na conséquences zindji harumwa le tumo. Ukaya apvo, eka wandru wa confiné wa, apvo wandru kwatsufanya hazi, eka wandru kwatsufanya hazi, apvo kwatsu produire, eka kwatsu produire, apvo entsi ngiyo harumwa crise itsona mpaka. Apvo ngamdjuwao ukaya holiho harumwa ulemengu pia ngapvo ziharara izo, lazima sisi hunu Komoro wadjao rikena ziharara. Uka pvanu sisi zisiwa. Holiho sisi zisiwa, apvo ngarenshio ho windji ha pvondze. Omshirikiano hatru ne zentsi za pvondze. Apvo harumwa ziharara izo, ridja leo ridja ri rais wahe daula, ikao udungo uwade unu pas à pas, haina usiku, yadjuwe zadjiri, yaone zo rifanyao, yatekeleze zo fikira zahe, ili rijadili ye hifadhwi yaho unono waho wa Komoro. Haono uka apvaha, nge lazima sontsi pia rifanye jitihadi, rikaze ze masque. Na sisi tsena ngaridjuwao ndrongoo ya ukaya harumwa le suala la masque linu, linu tsi masque bahi. Sha harumwa ulemengu kamili, hata wala wakao uharaya uka ze ndrongoo za masque zinu, zo tsi muhimu, kazitsina fasiri, sha apvaha wazikubali, hata ngwazikazao, ngariwaonao, wendji pia wandru wakubali ukaya masque zinu, lindele dalao liliyo apvaha. Djana mimi hama nda nyinyi ntsi pia tsika usuivre débat yahusu vaccin. No ngaridjuwao ukaya vaccin izo zo ndrabo pvanu mwiso ho mwaha kapvatsi vaccin. Ha? Sha eka ngapvo vaccin yapvo labda mwahani, omwezi wa juillet labda hama nda unu. Ukaya iyo ngaridjuwao uka vaccin iyo, tsi ndo uka wanu ndo watsanganya waifanya, sha mwe lazima ilauziwa, halafu he daraja hayo ilauziwa harumwa wandru wendji mamilioni ya wandru, yapvo donc wakati wo mwindji. Halafu wandru pia, hususwani ma scientifiques wa ulemengu kamili wakinisha uka masque ndele dalao. Apvo masque dalao, sha wadjau, nge lazima sontsi pia rirenge ze hadhari. Uka karina udjuwa ritsoba entsi hatru ribuwe, ribuwe, hoka karidja ibuwa tsena pvo ngasi harumwa tabu. So ntsha sha madehele na zamba pvanu. O, lazima ridjwangaliya zentsi ikao sina uhusiano hatru ndasi nawo. Apvaha pvwadja ze ka zinu zaho wa Komori ikao ngwao pvondze. Ze ka izo ngamdjuwao ukaya ngapvo walo Farantsa wadjao pvanu watsina taba tabu itsoka yontsi. Uka ngamdjuwao ye namna Farantsa wagabiliwo uwade unu. Ye namna wazirengao, he namna washinda. Apvo wo hudja, bese djana fikiri wadja vol ya raru, yalawa Farantsa, kapvadjaka tabu itsoka yontsi, wandru wangaliwa, wandru wafanya ze test iho, hata djana hundre leo, katsina ka yalawana no wandru ikao walawa Farantsa, wadja pvanu. Juzi ngapvo wanduzatru waka Tanzania wahadja, ha bahati mbi wakati uwo Tanzania kapvadjaka ufanyiwa test. Ye sirikali wa décidé uka kwatsufanya test. Harumwa wandru 500 na mbahindru, zaidi ya wandru 500, wandru 43 wahundriha ukaya ngwaona ula uwade. Udja utsanganya mbali. Uka baadhwi yahawo warengwa, sha baadhwi yahawo waka wawahi waredjei muhawo, uwade utsanga, Ze sources, miongoni mwa ze sources zasababisha watsanga mbapvi, nde hadisi iyo. Rikandzo wananyasi walo Bushini warangariye hunu. Sha idje pvali hani hatsena ukaya Bushini, zinu test zinu kazitsi za utosha, yapvo katsushinda rahundra Bushini wadjuwa wafanye ze test, yapvo lazima riwarenge wadje hunu. Na yapvo Bushini, hama nde heli mdjuwao, owade ngo hadju kabisa rahana na hunu. Eka rino angalia upande wahe masuala yanu. Apvo sisi riwakinisha ukaya lazima owananyasi walo Bushini waredjei, kapvatsina laiho. Lazima wananyasi walo Tanzania waredjei, kapvatsina laiho. Halafu lazima wadjau rende he namna ulimwengu wendao. Sisi katsina ndrongoo rizitungao. Katsingo dunga ulimwengu eheli ulio. Yo ulimwengu heli ulio ngodje. Masuala test yanu, wanu ngwalipvao. Ze test wanu ngwalipvao. Farantsa ngapvo laboratoire zindji zilo apvo zifanye ze test zinu, wanu ngwani mndru mwendo halipvi, wala wadjao hunu pia. Kauba mndru hanyu kama ndo wa aéroport labda mwende muwaono. Ha? Ulipva, wende walipve ze test, nge wako djamu. Mahala ma Sénégal, 40 000 za francs CFA, she francs CFA ya iyo, tsi wane ya huna mndru kapvo yo. Yo hamba ni mba, ya hatru yo hadju mba, ila hani ya hamba. Ahunge, wanu ngwalipva mahala hwendji, kani ulimwenguni kamili, ze test, ngazilipvwao. Ye prise en charge yo ulipvwa. Ha? Ye prise en charge yo ulipvwa. Mahala walo assurance maladie na izo pia, yo ulipvwa. Donc, we utsanga, halafu, wakamba pvitsena utsangiwa ne sirikali. Ezana ranikiwa zila pia, rasaidiwa, zila zihulwa. No wandru warisaidia, ngandzo rele wane ndrongoo. Pvale OMS si utsanga. Donc, si nyontsi pia mlo pvanu nyi utsanga, mwe OMS. Ko si utsanga, latsi bure. Eka warere ya mba hindru, yapvo iyo, mba hindru ya hatru. Shila kwadjalipva si utsanga, ntsi hatru yo utsanga, mwe OMS. Eka Banque Mondiale warisaidia mba hindru, pvala si utsanga iyo. Basi na ndrongoo za hatru, yambo pvala idao. Ndingo utsanga apvo. Eka FMI, pvala si wadjao si utsanga. Sifanya mapvala hari ngapvo wandru walo iho, pvondze iho. Walo na mali, warenga watsingo vuriza djau bahi bahari, Komori si udjisa ngari wadjipviyao, tsi djau. Haina mahala ikao, ngasi harumwa ze organisation zila zindji si utsanga, ngapvo mahala rilwao, ngapvo mahala ikao si ma conséquent, si ulipva. FMI ne Banque Mondiale pvanu wandele warisaidia, ndapvo ikao ze obligations zahatru wadjao. Vis-à-vis yahao, ngarizitekelezao. Ye OMS eka ngwarisaidiao, parce que aussi, ze obligations zahatru, ofungwao, ngarizistehio. Bon, mahala, pvanu hata Union Africaine si utsanga. ONU si utsanga. Bon, mahala kweli, tsuharaya, na izo kazidjari hundra asike, hata ngamdjo hundra ntsi tajiri raha nasi, ha? Ikao ngwailwao, harumwa baadhwi za organisme international, sha ngapvo izo ikao si karidji udjiziya. Ke karitsanga, uka ngaridjuwao, e madhwara, yadjihundra entsi, eka karidjatsanga. Yapvo warinikao, zila ngwahulao, na pvala ngwahulao, he mapesa ikao. Ha, sontsi pia ngaritsangao rewanika, wadjuwa wahule. Ngiyao leo, emana leo Komori randzo ridjihentsi ukahari. Ha, ha? Ze test ngazilipvwao, lalipvwawa. Ha, ha. Zila karidjapvwawa. Zila risaidiwa uka ngasi wanashama, na pvo lo wanashama, ngapvo ze obligations za mwanashama, ngarizitekelezao. Emndru yaripva. Yaripva. Yaripva pvanu yahungwa Jack Ma. Kadjaripva asi, yaye, asi, hapva wandru wendji. Ze réactifs, izo zo ndo kufanya ze test, raha katsudjo zirumia, ngatsaho namna, ngarihulao namna ya zindru, zo ndo ndjeri zirumie. Sha baishwa. Pvanu wale ikao, riwono wakati wahadja sha kapvatsi mndru, udjo suku djo kowisa. Yapvo lazima rireconstituer, ani rudi rihentsi. Apvaha pvo resa rasaidiwa, ha? Mtsango wahatru, apvo rasaidiwa, wora wani Jack Ma. Reconstituer ze réactifs, reconstituer ze consommables zahatru zikaye yapvo, ha? Eshele, ekaye zidjiri ohundrwadji, izo nandzari, ziridjiriye, oko wakati uwo kamna uliswami hususwan ndanyi ma journaliste, ngamdjwambo ka kartsurenga ze dhwamana zahatru. Yapvo nge leo karamba, ukaya, wandru walo Bushini, walo Tanzania, emana Bushini ramba ukaya wadjo lipva. Ndapvo ko ngazilipvwa mana wontsi pia. Owe mana ramba Tanzania, wadjo lipva namna hiyo. Sha, leo, isuha enda unamba ukaya, apvaha, harumwa ye vague inu rili ndawe idja 400 personnes. Kwana ulipva ze test, kwana ulipva ye prise en charge, sirikali ngwadjo renga. Apvaha, harumwa ye owandru 137 personnes walo Tanzania wadjo wehidja, kwana ulipva ye test, uka ngaridjo zifanya, uka ngamdjuwao, sisi rangalia le tableau la Tanzania, rangu wo mwezi wa mai, yandzo huka 395 cas. Hata djana hundre leo, kamwangalia harumwa zila za tableau za OMS zila, et cetera. Bon, bon, rais Mwai hamba, owade kautsi, sha si lazima rivérifier. Rione ka kweli wandru wahadja, pvatsina owade wu. Yumkini shoka wafanya ze test, sha lazima rivérifier. Hauka bo, ngaridjo ka yo ntsi nkuu, ilo na mipaka mindji, irudi, owandru wenda Tanzania, wandzo wadje, wao ngapvo ikao, wo wenshi Kenya, wo wenshi Uganda, amdjidemande kata Sud Sudan kakapvatsi. Ha? Wananyanyi, waka iho, wapvira, wadja Tanzania, wandzo wadja, wadje. Donc, lazima, lazima, ridje wa teste. Donc, ramba ka, pvana ulipvwa, y compris ne prise en charge. Eka mdru afanya mna calcul mtiti. Kwa ombe 537 personnes. He namna rifikiriyo ka test ngedjo dolipvo. Ne prise en charge kamwe ne muzisa ze l'hôtel. Yo à peu près, ngarendao de l'ordre de 80 à 100 millions, ça. Sirikali wadjo ka ulipva. Mna calcul mtiti, non? 80 à 100 millions. Sirikali wadjo ka ulipva. Donc, iyo, ho mndru hamba ka, e sirikali yapvo, ngiyo yapvo ido fanya no hindri, pvala sirikali ya handani, oke maraya wado towa nyishu. Eka ngapvo mndru tsuzidjuwa, na redjei likoli. Mana iyo nde hazi yahahe. Ngono, mtowa nyishuru, ili sirikali ikaye. Ha? Iyo mengoni mwa ze wadjibu zahe na raya. Ngono, ndo utsangia, e sirikali ndo angalia wendji. Donc, izo nde zadjiri. Kapvatsi hata kosa lafanywa, kofanywa ni sirikali. Kuma, wonga ramba ukaye, kawa nwesa wadja, eho bien sûr. Hena mndru djoka undjia hunu. Udjoka ufanyiwa test, haukaya ngarituhumuo, uka labda nga ubangu za nungwe ka ukatswenda ndro, ngudjo lipve test yahe, kawa ni wasa wadja. Eka nguroho, ngudjo lipve test yahe. Kaidja uka ngapvo prise en charge, uka, eka afanyiwa test, yapvo lazima yarengwa 3 jours rana. Ende yaonehe, eka katsina uwade. Yapvo ngudjo rantswa endo hao, eka ngena uwade, yapvo ngudjo baliwa yapvo harumwa ze centre za isolement, za Sambakuni, Bambao Mtsanga, na Fomboni. Pour 10 jours, harumwa ntsuku 10 yandi yabakiyo. Iyo, tsuka en charge, indi heli zifanyishihao, o mahala pia. Eka ihundri hao ka, nge harumwa mutuelle ilo munu, ya mwambisa wao wadjo msaidia walipve, ha, e mutuelle yahahe, sha sisi, karidja, comme dirait l'autre, karidja inventer la poudre. Donc, hena zifanyishihao hunu, izo nde zifanyishihao, o ulimwenguni kamili, au fumi, izo nde zona kandza nambe, tsudjo kamana ma, Waziri Biarufi Tarmidi ngena baadhwi za points na za ziendjeza au ya zijadidi mahaba mendji. Kaka na bidi ya uka, assalamu alaikum. Handani nde uunga mhono, nishukuriye, mwonano unu, nionese jitihadi ikao, media mfanyao, ikao harumwa suala muhimu lino, ikao larema dunia, larema na zintsi zontsi pia, tafadhali kai Komori, ikao nyontsi pia, ngom partageo, inamna ikao suala lino ligerewao, harumwa intsi yahatru, uonesa uka umsiba, izo kweli, ngorihao ntsi zinyingi ikao zilio na shida zinji, be hunu, hatru hunu upande wafati, rishindi, harumwa uongozi wa rais wa daula na namna ikao coordinateur zama pvanu, ikao ngarengao zi mesures, rika hususwani harumwa upande wa kama rizi veiller, zi appliquer, Halafu msiba ngo mshashi upande wa wafati. Sontsi pia ngeridjuwa uka wade unu udja uvungudza ni maendeleo, ni maesha ya madziro. Sha ngomna ndrongoo ikao zontsi pia, lazimu swana wazidjuwe ka jitihadi ngifanyiwao, ike wandru washinde waenshi kawaida na uwade unu, na mfano de uka tsa zinu, ngopvona ntsi zindji ikao kazashinda zaregeza iwana harimwa msomo, Ikomori, ne sirikali inu ishinde regeza wana harimwa msomo, na kasina année blanche, na i année scolaire, ngaromba Mwenyezi Mungu, wala waitimizie ha wema, wandru wafanye ze examen zao, et puis wandru wafanye na rentrée scolaire, wala harimwa wakati ikao ya lazimu, zontsi pia. Bon, izo kweli ngapvo wananyasi wendji walio harimwa zintsi za hondze wade harimwa mahutadjio yahao, mahutadjio ikao yo kawaida harimwa intsi yatru, mahutadjio ya unono, mahutadjio ya ankiba, mahutadjio ya ulalia, laulia, harimwa zintsi ikao ridjuwa uka izo jirani, na izo ntsi ikao rienshiwo, walo ha wendji, mana ngarina wandru waenshiwo, marde Tanzania na i Bushini. Coordinateur pvanu harongoa uka zijitihadi pia ngezifanyiwao, ukao wandru wao washinde walawe harimwa zitaabu izo wadja regea harimwa intsi yao, wadja rudi harimwa ikawaida ya maesha yao. Be sontsi pia ngaridjo elewa uka ngarina wasiya wadjau, warongoa uka pvale, bora ya uprévenir hana uonesa. Donc, zi taratibu zontsi pia ngezirengwao, ya uka nge lazimu shwanu ka waredjeo, sha watsiredjeo djatria, olo anjali nkuu harimwa wakati unu, rahana na maesha madziro waenshiwo hondze, na watsaha waregee harimwa malaho yao. Iyo suala muhimu, be kenge lazimu shwani kama zimedia, sina zinu ngeri sinidiao, uka nge lazimu shwani rike sontsi pia, uka unu wakati ikao uli wakati wa dharura, harimwa idunia yontsi pia, nge lazimu shwani rike sontsi pia, harimwa uyeledza umuhimu, ya ukamba nge lazimu shwani wandru wa maîtriser, wandru wa gérer, ha namna ndro, uka ngerelewa, uka neka rifanya upotevu, sontsi pia ndeto parana ya ajali yetsi ndrongo ya sirikali baki be sontsi pia. Donc, yo media ngena rôle ikao iliyo muhimu, harimwa upande uwo, wa uyeledza i situation inu, na ushinda utangaza, harimwa intsi jimla, tsi harimwa zi midji ya ntsi basi, be harimwa i midji yatru yontsi pia yaliyo nkotsoni, ya lazimu shwanu wadjuwe ka wade unu, unu wade ukao wa kweli, ikao rahade zio coordinateur harongoa, ka karasina dalao, na hususu kaesi niri parahana dalao, des vaccins, pour l'instant, basi ngero toma ka ba labda dunia tsohimilia, oyo kiparahana, mana marongo, barma, emna wanu, lazimu shwanu parahana. Wame, ha mwiso, amrongoa kamba zi mesures zinu zirengwao zinu, hususwani zi mesures barrières zinu. Nge lazimu shwani harimwa sontsi pia pvanu, rishinde ziyeledze ndro, hususwani rizitekeleze. Zifanye kamba zinu mesures zahatru za hifadhi, harimwa intsi yatru au niveau national, mana ndezo coordinateur ngwa pvanu karitsu inventer. Karitsu tunga. Wade unu wade wa ufa, na wandru wadjuwa udalao, ni wandru ikao wasoma ndrongo za médecine. Wareleza wao uka nge lazimu shwani, wandru wafanye za ufanya zontsi pia, uka wandru watsidondjiliana, harimwa namna ikao yaka hale ya ungiliana namna ino, be lazimu shwani wandru wafanye namna kama mndru afanye nde ziharaja zahe, mndru aredjee dahoni. Ndo we sirikali kaidjarenga mesure ya uka wandru watrulwe mandani wabaliwe mfunguo, Ye sirikali irongoa ukaya ngailazimu sha mna raru. Wandru wala tsi harimwa zintsi zabaki ikao wandru watulwa madai. Sha hunu Komori, sirikali irongoa ukaya wandru wadafanye ziharaja zao. Wandru wadjihifadhwi, wandru waelewane, waelezane, uka wale ngo utumpiyao harumwa zimbua, na mihanyo, na msikano. Yo tsi ndrongoo ndziro ya kibinadamu. Tsi ndrongoo ndziro. Leo, neka leo rishiya uka, ntsogorenga mfano wa ndrongoo, mauri Farantsa, uka à partir ya djana, ndi, masque ngezo obligatoire, harumwa zi zone confinée, zi zone, enfin, zi lieu clos. Na ngekale omndru ahundriha katsukubali yo ngena lamanda, ye tsi lamanda ya utriya mapesa harumwa sirikali. Hakabari iyo nde namna wandru watsaha waelewe. Wandru wafikiri ukaya lamanda inu ya utriya mapesa harumwa sirikali. Tsi lamanda ya utriya mapesa harumwa sirikali. Inu lamanda, mana, yoka, leo neka ondo wewe, wambilwa uka utsitriye mnyaho wanu. Wandru ufanya namna kao umtriye mnyaho wanu. Yule atriye ule, ule atriye wanu. Apvo iyo, wandru, mndru mdzima atriye wandru 10 wale. Ehe, ndo pvadjo renga charge. Ndo mana yangu. Ilazimu sharika mra tahadharisho yaka, mreka ufanya upotevu, ilazimu sha urenge dhwamana zao. Hauka uyelezo ka wade unu, ngotumpiyao, ha mtsanganyiho, wanadamu, usifanye. Na nika ufanya, utriya wandru 10 wale, apvo lazima uharama, apvo lazima sha ude samba dju, wapvalo kula vi, ude samba kuni. Samba kuni, ehe. Samba dju, ude hule hapvo, hule samba kuni, ude Fomboni, ude Bambao. Ehe. Ho piya ngo harama. Zo piya harama. Hemwa mndru mdzima atriya wandru 10 wale. Mshinda lime harama izo. Donc, wapvo imedia izo kweli, ngena sisi, sontsi piya, ngasina idhwamana ya utangaza, na uhashirisha, na uyeleza, idhwamana za wandru wontsi piya. Idhwamana za wandru wontsi piya. Idevoir na zidroit zo kweli. Ya? Idhwamana za wandru wontsi piya. Apvo, coordinateur, ami ya mwiso, ndo kamba ndjo rongoa ka nge lazimu shwani sontsi piya, rekena i tamaa, na i espoir. Ngerisharikiyanao na idunia, na mapartenaire watru, harumwa upande unu, OMS, wanu wontsi piya wapare dala ujimla. Wanu ngerelewa ka, karidjoshinda ripare dala o si son, aweshe, unu Komori, neka majirani kasina i solution. Neka idunia kasina solution. Au ka ngerindjiliyanao. Neka sisi wontsi piya ripvono hunu, be idunia kayapvona, apvo ça veut dire ka kayapvona. Ndjiliyanao, ngwana mkataba na i OMS, ikao, effectivement, on trouve, ngwandao, mandzi ya para solution globale, marahaba. Question. Non. Non, non. Salam alaikum. Salam. Surprise, bala, tsikandza ndjuwe, namna ngesi ame sirikali ngiyo Moroni bahi. Sha ho midjini hatru, kapvatsi mazefu wa mdji, kapvatsi mameri, kapvatsi aka, eka mndru ngudjo Moroni, ngutru eka shina yo kushona ta, esa ngudjo harumwa lefu la Moroni, atowa kaza. Sha eka esa harumwa Moroni, ngudakuwa tu koshoni, hawadebeza harumwa le gari, ho mdjini ho kapvatsi problème. Donc, tsikandza ndjuwe eka pvanu mhadisi mbapvi nyinyi madhwamana wanu, ikao ndo bidi warenge relais yahanyu, ngomso harumwa midji iyo, au kaka mdjahadisi nyinyi nao, hau eka pvanu ine corona ngiyo Moroni, sha ketso midjini hatru, sila wake makini mbapvi. Mbapvi. Harumwa konference ya kitangazaji wafanya wana Komori walo Bushini, waonesa ya ukaya mkataba wafunga una agence ya voyage ambao Air Mauritius, wakubaliana ha frais ikao ngizo tafauti nizo sirikali waweleshea harimwa ye Madagascar Airways. Halafu tsikandza nidjuwe zindzi djadje, holiho nga wandru ikao ngizo rahisi, ye sirikali watsatsaulia zikao ngazidjo kandje, holiho ndeze nombre de kilo, holiho ndeze frais. Voilà. Sasa, na. Kandza nende wemba plus de précision, harumwa ye sori ya wananyasi walo Bushini, nizidi andawo. Ye ruwa ninde yani pvanu na muda nino kushinda wa masu. Oui, akazora ne. Oh, mi ngamwandzo nidjuwe, surtout kaya mwonesa apvo, seulement wandru ikao wa bloqué hahula, wandzo wadje hunu sha, mi swala lahangu ngilo yahe wanu walo hunu, surtout nda wananyasi wa Maore, wandzo wende hule ikao, wadungo pareni juzi wa kofa madama ele swala linu kamdjali dhukuru hata. Marahaba. Suleiman Ibrahim. Handani mara ngo, Suleiman, marahaba, bonjour. Ewa. Bonjour, bonjour. Mwana swala la handani, bila shaka, wakati ikao, décret ya président yamba ukaya pvanu lazima sontsi pia rikaze ze masque. Kabla ule mwana pvo yarengwa, wafanya budilio, hususwani, harumwa ye daraja yahe wizara yahe habari za ndani, ne daraja yahe direction de cabinet ya président, ikao yo nde ushughulihao ne masuala yahusu ye défense, hifadhwi yahe ntsi. Harumwa ni ona mbali na mbali yo, waonana ndawo ne ma préfet, waonana ndawo ne ze brigade, ha, wa zinu zinu waeleshea, ne ma préfet wao, wakane wadjibu, ye wonana ndawo ne ma chef de village, ne ma maire na wao, waeleze ne zo ndrongoo ili wazidunge. Sha mwezo pia, inu hama nde heli waziri yazamba pvanu, unu ndo unono. Inu dhwamana yahatru sontsi pia, hena mndru, individuellement. Ye dhwamana, no unono wahatru. Na iyo, ngeri bali yao rambe ukaya, ngariferesheyao, midji mindji yahe Komori, ikao ze ndrongoo zinu wazielewa, warenge ze ndrongoo zinu he mihono yo mili. Wazirenge he mihono yo mili. Wadunga wandru wahose mihono, wasambaza mbapvi yo mitsanganyiko inu, ngwasiteho zinu za ukeka mndru ndo msirini, yabaliye omswala hahe, yatawaze ho dahoni, yakaze. Yo lazima riwarende hommage parce que quand même, emidji ngwafanyao ze jitihadi izo. Yo ke kosa, ke kosa yoka, baadhwi, wasirwali, sha ngudjo ono ndo ke sirikali ketsi Moroni ba. Iko ngapvo ma brigade iko pia. Ha? Iko pia ngwangaliao, ngapvo ma chef de village na wao pia. Ze rapport ngwadjo fanya. Sha, mndru nguono hama, tsi hama, Wakomori waelewa ndo zinu ngozini, ngwadjihifadhwio harumwa masuala haya, na sisi ngarihendelea ashirisha, ngapvo namna mbali na mbali ikao, ngwadjihundrao harumwa ye mabavu mbali na mbali, ili waendelee na ufanya namna ya ukaza, no ngweka udo za rengwa hatua zistehilo. Ele suala laho walo Bushini wandzo wadje. Kapvatsi ndrongoo za sirikali ya. Sisi zo randzo ridjuwe, ndrongoo ndzima. Uka pvanu ka wandru wadja, wawaswili pvanu. Wadjo ka utestewa. Yaani, wadjo dépistewa. Wadjulwa, ha? Welawa yapvo, ngedjo ka ulazimu wende harumwa loteli. Enga sina mahala ya walaza pia. Lo ndile suala lilio. Uka nge lazimu, ze ntsundo zanu za mwando rike nao mihononi. Mahala eka ngarihudjuwao, watsodjo tsanganya na wandru wadjitso tsinda wala wa dépistewa, eka wawaswili ho aéroport, wende wake mahala hudzima. Le suala lo nilo ndilo, nde capacité nde, ndo karishinde, riwatie harumwa loteli, izo, ze hazi izo zazifanyiwa, ngizo yapvo, ngizo tayari. Sheza he avion, ko ndo adjilipvao ze billet. Hena namna wadjo djipanga wadje, ngadjo urenga. Eza hao, nafanye namna ikao ngadjo shinda riwarenge, riwahentsi mahala hata ze ntsunda zo zipvire. Ridjuwe, sha ngaromba Mungu pvatsike mdzima udjo baki wo djuma ntsunda, sha wontsi pia hena mndru aredjee mdjini hao, parce que iyo ndizo riwombao. Apvo nge iyo, nde iyo, sha sisi ngoza ya avion, yo kayidjarihusu. Ye ambassadeur, ye udjo usaidia. Ukende haza, yaone ne mashirika ya ndege, yaone ndzima, ha, eka ngalidjo shinda libaliwa wandru wadje, haka hundru. Sha lidja kwadjiri matata, haka hundru ikao, haka waishiliana wakaudja leo, ulazimu ke wadje leo, harumwa djana leo, wapvira pvanu, iza ntsihu, bese 48 heures, 72 heures, wadje, wa Tanzania wadje, après, wadunge hata watimize 400. Apvaha, uhadisiwa na mashirika mandrwadji. Haina shirika wadjo elewana, apvo ndilo, wala watsitiye sirikali, sirikali lazima wadjuwe. Lo shirika hili, parce que de toute façon, le shirika hodja hunu, lazima lidemande, ndo shambwa clearance, yapvo ika clearance idja, ndapvo sirikali idjo djiprononcer. Sha ra wadjadja clearance, yapvo sirikali kwatsina za hamba apvo, ha? Izo za hawo, wandru wadzo wapashiye, uka kubaliana sontsi pia, uka ngwadjo lipva ze billets za, nafikiri uka, watsi djibu la, one la Yazidi. Tsidja, ha? Bo Yazidi, au? Tsidjibu. Ah, ele zamba mtsa. Ayi. Walida wanu na Sudani. Saba ukaya rika walida leo déjà. Sha wo mkataba wa kanuni avion. Udja utiha. Yapvo ngwatsahao, ha? Ngwatsahao shirika djilo wadji. Yapvo ngatsungo walida. Sasa dale sirikali watsufanya madji namna ufanywa ndrwadji. Wala ila rihadisi na sina Tanzania, sha pvanu apvaha, sisi nde raka ulipva. Sha pvaha sisi nde rilipa oze hudja. Ema individu wandru walipva, ngapvo msaada, waheze ze ambassade zilo iho, udjo hadisi nao na wasaidia. Donc, yo nde ziliyo, mwono hangu. Yo nde tafauti. Kamna udjo ulipva. Namba kakatsulipva, namba kangarilipa we zindrwadji, sha izo ngarilipa, haina mndru kudjilipva yo hudja. Mwono? Baada ya question ulipva. Iyo question ya ndrongo ya sharaha na souveraineté. Leo, wao ngwao tayari, wadje. Ihuno, amba ngasuno sisi, sirikali, wamba ngeri tayari, rwalahiki wadje, rwamettre harumwa zi conditions, effectivement, za uhifadhi uwade uwo, ule wa tsidje wo ine uno, ule wa ukao, ule wa effectivement, ule wa, kamwe kasi présenter aucun signe, no kudjo zake. Sha pvanu ino question ya avion, shirika la Air Mad kalidja, walo kwadja, walo ka ruhusa, irohe. Walo, donc, wa négociation, na ambassade ya Tsingi ya wa négociation, wale, walo compagnie ndrwadji, djo kubali, wabali, wadje. Donc, une fois, djo shinda wa malize mikataba yo, walo djala kala ndio masi, kasi watakuta. Halafu le suala la mwiso, sisi karisudjuwa zibari ndini ko wala mwawaona, wakoka Maore. Ngapvo walona uraia wa Kifarantsa, tsi djao? Ngapvo walona carte de séjour za maha 10. Na umi mamuno kale suala kaulazimu liuzisiwa. Balozi wa Shifarantsa ulo pvanu, sha tsi ndasi. Katsudjuwa zibari ndini wawazia. Ngono sisi ngapvo Wakomoro walona nationalité mbili, ya Shikomoro na ya Shifarantsa. Walo Farantsa, udja mngaro wabulia, sisi katsina hata problème. Apvo kereri wauziswa Farantsa, mana wawazia. Katsu uziswa sisi. Sha wambe, naam? Wambe sha tsongeza wawazia. Naam? Waonesa ukaya mana watso wabulia, wazo contrepartie yahe we ma clandestins. Ah, sha sisi pvala, rimwambiani ukaya, uharari lo nuwo, ani, udziro ulio harumwa entsi leo, woparwa Covid-19. Eka rangalia ze chiffres zilio Maore, enamna wawade ulio. Hata hama tselewa, ntsudjuwa ka tselewa ndo, bese tselewa na yukiri. Asha kamdo tunda. Tselewa kata, bese hama wazilo watsende La Réunion. Ha? Sha ngamtunda, ntsudjuwa kama mine na haba ba. Ha? Ha? Wazilo watsende La Réunion. Nge pvanu kwatsu wazilo watsende La Réunion, halafu rwabule wadje hunu, wadjedje. Ha? Ashi. Yo, lazima rirenge tahadhari, ha? Ha? Hunu, harumwa ze prison zontsi zilo hunu. Ze prison zilo hunu pia, wo wa dépisté, wakapvatsi mdru na coronavirus. Iba madji kayivo na madji ya vavo. Ha? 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 Ngapvo, izo ndezadjiri, ngwao walona iyo. Et cetera, et cetera. Yo wadjibu yahe sirikali ya Komori, ya ufanya hena za ufanya, wahifadhwi wa Komori, no uwade unu. Hena mahala ikao ngwaone hau kaya, ngo hau udziro, ha? Wandru kwatsu maîtriser, Yapvo lazima wandru waziye. Djana masuala mandayo kadjaka udjipoze baina yahe Farantsa nasi, djana laho wali unu wedja tangaziwa. Eka leo udja. Kapvatsi hata sababu, d'ailleurs, ngamwona wandru wala walona ze nationalité ne ze séjour. Ngamwona wale walona unono. Ngwendao he midru hunu hata, kapvatsi lo mwade. Eka ngwandzo ngwadjo dépistewa, sisi katsina hata ndrongoo za waziya, sisi, par contre, upande wa ula hula hudja. Na apvo ngapvo ya hadja juzi, ya pashe wala mnu. Ngapvo ya hadja juzi, ya pashe wala mnu. Wala poro kasa kasa. Apvo ndikano ngwade. Bwana waziri, naam, ewa, ni swala la mwiso. Ni swala la mwiso. Ngamdjo djuwe wakati hindri, hauka, eka ridjo angalia harumwa wadjihundrao Tanzania, wendji wahao, ani wakubali zinu ikao nde zambishiha, harumwa zinu zontsi pia. Sha ngwandzo ridjuwe, e date ngedjo uka ntsu ndayi, harumwa le shirika la Tanzania. Basi sirikali handza samahani, talezo wa mwishi. Swali kwezi. Harumwa le shirika la Tanzania, sa na rambe shirika la Ethiopie, yaani, linu lingelidunganao, imikataba ngelidunganao hata ibulwa, le shirika la Tanzania, ngemkini hao ukana, wadjo handza, waredjeze ivoli yahao ilifanya hazi sha hata pvahanu, kwadjahundra djawabu. Kweli. Na wende se akadungana na ambassadeur wa Tanzania, ne muhele shirika la Tanzania, matasi wajumbe wangu, okezo wambao, ni lazima wa. Halafu wadjo handza wadjuwe za barika, pvahanu sirikali raha kwadjanika, e sharti na Yo, suala ikao ngalitwaliwalo, sha ye avion ya baliya wala wanali wala Tanzania, yo Air Tanzania. Ye avion djo ka baliya wao wadji itsanganya iho wandzo wadje, yo Air Tanzania. Harumwa muda mshashi pvanu, harumwa ze ntsu zinu pvanu, ngedjo kudja ibaliya wala walo hula. Halafu le suala la ubuwe mipaka, ilo ngalitwaliwao, ngalidjo udja na djawabu haraka. Ego, marahaba mendji, ngamshukuru yapvo. Yapvo, tampaka pvanu nyondo ika mkarudunganza. Nganza en direct, yapvo ngari bayao pvanu, mkontsi wahe coordonnateur na waziri Miari Itamidi. Apvo ngaridjo taaliki pvanu, Amadu.